Twi ya. Nwng phaidi. Chwng oro belai khe tongthok chathok khe tini bisi kwtal no palaiwi. Tini o awang bai chwng khe chwng lamsoklai tongthoklai chalai tonglaio. Tai songlai tonglaio. Tai yango chini oro nograi rok bo tongo. Tai bebak nograi rok chawi thangkha. Tai hakchalni nograi rok bo phaijak. Aboni bagwi phadi. Chwng chini nograi rokno kaisa kainwi kok swnglaino. Borok bo bahai wngjakha chini o panda no chwng chengmani bisingtwi. Aboni bagwi ang puila no swngnai chini dara nono bo o panda ni bisingtwi bo bahai wngjakha tini bisi kwtal ter no palaimani. Chwng o para o obono first palaijak hwnwi chwng saimano. Aboni bagwi nwng oro phaiwi bo bahai encourage mankha ba bo bahai bwkhao uansukmani phaikha. Puilano belai khe hambai ani phayungno. Tini chini Tiprasa rokni obo hai ekta sal kaham dino nwng ano kok thaisa thainwi swngkha. Ang belai tongthokka. Actually, tring chini Tiprasa rokni Kokborok bisi kwtal. Abo chini Tiprasa rok tabuk twrwk twrwk bebakno saiman baikha. Taklai 1430 tring Tripura era. Hwnkhe obono twi tini je norok khatung khaja khe nokni o para, Belmura para de kamo. Belmura para ni borok je khatung khaja kai tini o chini Kokborok bisi kwtal no twiwi je usuk para kaisa je para nong para ni ang je nukma to para ni joto cherai khwnai okra chakra mililai oro awan chuwan chalaikha, malalaikha, kok thansa khe tonglaikha. Ek kothai mane ekdom ani jibono mono puila nukha je o je thansa nukmani mono. Thansani mari chini next generation je phaijaknai borok mono nukhe swrwngnai. Ang belai hamjakha, belai tongthokha. Nokni obo mane teibo chini joto dopha, chini Tiprasa dopharok obo hai khe joto jagano palina wngthung. Ang nwswkno sana muchungo jotono kaham tongdi, happy Tring. Tei kaisa chini oro nograi tongo. Adi chwng bini khukti bo kaisa kainwi kisa kok khwnalaino. Bo tini obo hai khe o para o phaiwi nukha local committee ba para kaisa tring bisi kwtal ter no palaiwi chalaimani. A jora borok o panda o manjak phaikha. Hwnkhe chwng phaidi boni khukti khwnani bo a panda manjagwi bo bo hai bini bwkha uansukmung phaikha. Ba bo bo hai encourage mankha tei dophani borokno tamo kwcharnani muchung sanani muchung. Aw, belai khe hambai chini phayung tongmano bo. Hwnkhe tini ang o nokni o program o phai manjagwi belai khe ang khaphurjakha, karon tangwi hwnkhe chini Tiprasa hinwi rok bosongni bisingo ang kunu kami o thangwi mwtwi rok nukya kho. Tini no puila ang langma ang tini phai nukphaikha je oro chini tring je chini Kokborok bisi khong. Kokborok kanani je bisi khong tring bisi 1430. Obono bo tini palai tongo o jaga. Ang tini phai oro manjak phaikha ang bo. Belai khe tongthokha. Ang obono kwchana muchungo chini teibo Tiprasa tabuk tei bukhukno bo. Norok obo hai kheno tini ni chini je o program wng tongmani obono nugwi ya khe norok. Nugwi ya khe norok swrwngnani wngthung. Ebong teibo obono chwng naithotok khe tongthok khe chwng teibo twlang mannani bagwi. Jotono chesta khaidi hinwi ang kwchana muchungo. Bwswkno hwnkhe belai belai khe hambai chini ang phai tongmano. Yang tei khoroksa chini nograi tongo, khoroktham. Chwng bini khuktwi bo khwnareno bo dophano tamo kok kwcharna muchung tei oro phaiwi tini o tamo bo bahai encourage mankha tei bwkhao bo bahai khakchangma khatungmani phai abono kisa sai khwnari tun. Ang chini takhuk tongmano belai hambai ma rio. Tini o tring bisi kwtalni salo. Tam hinkhe mwtwi hai chini yango amchai rogo cholima kom khoba. Belai ang phaiwi tini atkasa atomsa phaiwi ani bwkra bari roba. Phaiwi malai phaikha, belai no kha tongthokha ani. Aste aste obo hai khaino chini Tiprasa kami amchai rogo teibo mwtwi khai lom khai belai chanai. Chini bukung bara rok chwrai khwnai rok teibo kha tongthok gana hinwi kha khaio. Abono ani samung. Bai. Chwng saimankha oro nogra rok khukti chwng belai kaham kok bai belai advice kaham khwnakha. Ang bai borokno bo hambai yapharo tei tring bisi kwtalni chibai yapharo.